E Bier. E Bier. Bier? Für mich en Spezi. Was hat er denn? Neie Freundin. Auweh. Ja, na, die Dame. Braucht man neie Schlappen fürs Auto? Na, ich such en Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch ich neie Reifen. Und, haben wir was Gescheites da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz, Kundschaft! Sag einmal, mag vor euch nicht einmal einer tanzen? Hä, wieso? Wir tanzen doch. So, is ein bissel spät worden gestern? Ja mei, wann werd ich dann daheim gewesen sein? So um e halbe Dings. Ja, ja. Um e halbe Dings. Und dann hast unbedingt noch was essen müssen. Ja, wer ich halt en Hunger gehabt haben. Und ein gescheites Reischerl auch. Ich? Wie kommst du jetzt da drauf? Ja, weil ich heut in der Früh das Geschirr im Kühlschrank und das Wiener Würstel im Geschirrspüler gefunden hab. Ja, sonst regst du dich allweil auf, wenn ich nix aufraum. Wie ich's mach, ist's verkehrt. Oh, grüß Gott. Wenn ich ihn triff. Was hätten wir denn gern? Na ja, ein kleines Lächeln war vielleicht einmal ganz nett. Steht da draußen bei der Tür Comedy Club? Na? Na also, wir sind ein Wirtshaus und da gibt's was zum Essen und zum Trinken. Ich höre. Also, das gefällt mir fei jetzt gar nicht. Dito. Also, na, jetzt reicht's. Hubert, steh auf, wir gehen. Kein Anstand mehr, die Leit. Entschuldigung, Fräulein. Ich bin kein Fräulein, du Hirsch, du Lauwarmer. Ich bin die nette Annette. Da steht's, nette Annette. Das charmant bayerische Wirtshaus. Oder kannst du nicht lesen, du Hanswurst? Ein Gschwerl kommt daher. Ja, was machst denn du da? Schauen, dass ich meine Bikini-Figur wieder hinkrieg. Aha. Was heißt jetzt da, aha? Das tät dir schon auch nicht schaden. Wieso? Ich hab ja gar keinen Bikini. Mei, ist schön, dass du mir hilfst. Seien wir doch einfach gründlicher miteinander, gell? So zu zweit. Freilich. Weißt du, was ich gern einmal machen tät beim Frühjahrsputz? Ausfallen lassen. Na, ich möcht einmal rigoros alles ausschmeißen, was das ganze Jahr bloß nutzlos umeinander flackt. Ja, und warum tust du das nicht? Weil man halt doch mit der Zeit dran hängt. So wird es nie was. Also, Entscheidung. Okay. Dann packen wir's. Was ist jetzt? Fühlt man sich doch gleich viel besser, oder? Ja, irgendwie erleichtert. Schon lustig. Hast noch irgendwo was Nutzloses umeinander liegen? Ja, der Bub war noch da. Aber der liegt oben in seinem Zimmer umeinander. Macht nix. Jetzt sind wir schon dabei. So macht Frühjahrsputz richtig Spaß. Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.